membicarakan tentang hal ihwal perkara yang geutanyoe akui, tetapi lé geutanyoe masih belum bisa menjauhi daripada pengakuan geutanyoe pribadi. Padahal geutanyoe tayakin sesuatu itu benar apa adanya sebagaimana yang telah dimaklumkan, tetapi kita belum punya kekuatan bagaimana bisa untuk melepaskan diri daripada yang sangat dicelakan Allah Ta'ala, yaitu hubbud dunya wa karahiyatul maut. Mencintai dunia membawai kepada benci terhadap kematian. Memang membicarakan persoalan menjauhi diri daripada dunia itu mudah. Yang sukar, yang berat, di saat geutanyoe ingin melepaskan. Meunyoe bahasa catatan nyang ituléh-tuléh lawét nyoe, taneuk pupok dengan bahasa ataupun dengan kejadian nyang teungoh tabeuet lé geutanyoe. Tanyoe mandum taakui donya nyoe hék tapeusapat takeubah. Nyan nan meuhi bangai deh. Nyang neupeugah lé Allah Ta'ala, "Innal insana zaluman jahula," manusia itu alangkah sangat bodoh. Zaluman, sezalim-zalimnya. Dan bukan sekadar zalim, jahula. Kita tak sadar yang bahwa kita sedang menzalimi diri sendiri. Memang hana bisa geutanyoe pungkiri dengan keadaan nyang na bak geutanyoe. Sabab nyang leumah bak mata geutanyoe uroe nyoe, nyang tajalani dalam kehidupan geutanyoe uroe nyoe, nyoe nyang nyoe. Maté tayakin na, tetapi tanyoe sabe-sabe tapeusiblah bék maté. Pakon tapeusiblah bék ilée maté, walaupun hana pat tapeusiblah, kita selalu ingin mengelak. Ingin menjauhi diri daripada kematian. Walaupun kita yakin lari daripada kematian, itu tak mungkin, mustahil. Cuman yang jadi persoalan, kiban cara tanyoe udeb lam donya bék meudonya-donya teuh. Ha? Udeb lam donya bék meudonya. Tatreun lam ie, tapi bék bulut. Donya nyang na bak geutanyoe beulagée ie ateueh ôn leubue, kiban cara? Nyoe nyang seungsara até. Seungsara baten. Taneuk peuglah droe tahan tateu'oh peuglah, tapi lé geutanyoe tateupeue nyoe masalah. Dari pengajian-pengajian nyang ka geutanyoe ikuti, kita mulai paham yang bahwa dunia ini akan sangat menyakiti. Meunyoe neupeugah lé Saidina Ali, "Ad-dunya jifah." Dunia ini bangkai. Tak ada yang mau mencintai bangkai kecuali anjing yang sedang kelaparan. Meunyoe tuléh-tuléh uroe nyoe nyang tabaca lé geutanyoe sangat sukar meyakinkan lalat yang bahwa bunga mawar lebih indah daripada sampah. Karena teutuih model-model nyan. Jadi nyan bék tapike keu lat-lat di tanyoe, nyoe droe teuh lat-lat. Nyoe geutanyoe nyoe lat-lat. Donya bangke, nyang galak keu bangke, siapa yang mencintai bangkai? Anjing, ulat, dan lalat. Berarti posisi geutanyoe hana leubeh meuhai daripada lalat. Di saat geutanyoe meuikat dengan dunia, sangat sukar meyakinkan akhirat bagi orang yang sudah sepakat ingin memiliki dunia. Dan yang paling menyakitkan bagi orang yang belum hadir keyakinan, kita sekarang sedang mengumpulkan sesuatu dan siang malam tapeusapat ata nyan, uroe malam tailah daya beuna ata nyan, beusakét teutap tamita, beujra teutap tapeusapat. Nyang paleng sakét, hék tapeusapat untuk takeubah. Ha kan? Tajak mita trok lam lungkiek gunong, tajak tueng trok bak teungoh laôt, tagrob lang-lang paya demi takumpulkan yang akan kita tinggalkan. Mangka bangai dia kan. Tapeusapat meulimpah jrai, tanyong lé ureuëng, "Keupeue ka tanyan meulimpah jai?" "Ho keuneuk ba, keuneuk kubah keu aneuëk." Na ilham deh. Ya aneuëk ka imita keudroe. Jih pih manusia, geuyue tanggong nafakah, geuyue bri seala kadar, bukan untuk memberi yang berlebihan. Meunyoe tajak kubah donya, beurangkaban raya takubah, beurangkadub le takubah harta lam donya, teutap harta nyoe han sép. Karena sifat dunia itu tak abadi. Dunia ini bagaikan es batu yang diletakkan di bawah sinaran matahari. Éh batée meunyoe ka iteubiet lam kulkas, tatiek hana tatiek lam ié jih teutap abéh. Kiban sifeuet éh? Takubah lam pingan ataupun tapeuduek di ateueh seumén, ngon hana tapeuduek, seulama éh nyoe ateueh nama éh nyang ka tasuet dari kulkas, maka dia itu bukan lagi tempat untuk abadi. Meunan cit tanyoe, meunyoe ka lahé u donya, bak tanyoe na nyawöng, kita punya kehidupan. Beramal ataupun tidak, bermaksiat ataupun beribadah, nyawamu tetap akan meninggalkan dirimu. Jadi, bék lagée éh batée lam uroe tadi. Meunyoe ka tasuet lam kulkas, pasoe lah lam tée dingin. Paleng kureueng jimangat bak tajieb. Walaupun lheueh tajieb mumang teuh. Sakét pruet teuh, meubreueng-breueng aneuk mata teuh. Adakala ilah polip teuh. Macam tu. Bagi ureuëng nyang hanjeuet keunong éh. Nyoe geutanyoe ka lahé keunoe u dunia. Tanyoe nyang ka lahé u dunia, peureuséh lagée éh batée tasuet lam kulkas. Kau pakai nyawamu untuk beribadah ataupun tidak, nyawamu tetap akan hilang pada waktunya. Kesehatan geutanyoe akan menurun. Maka jangan sampai. Maka jeuet keunan tapeugah jameun, buet paleng hék picrok donya, karena piala lheueh picrok maté geubi. Oh, sakét. Picrok geutanyoe rhot ija-ija krong. Teusuet luweue-luweue cut teuh. Teulheueh ukée-ukée teuh bak talét nyan. Óh watée ka trok bak finish, lam kubu lheueh. Hadiah batée jeurat. Kok sakét. Piala nomor satu untuk orang yang mengejar dunia, kematian. Piala yang kedua, permusuhan. Piala nyang keulhée, kekecewaan. Yang jelas, penderitaan sabe-sabe na. Nyoe buet geutanyoe nyoe kan meukleh-meukleh ngon buet dah. Ha, jadi buet, tabeuet kitab nyoe. Buet. Meukleh ju ngon buet. Ha, sabab ya ingin lé ureuëng bukanya ya awak sunan batik nyang ibuet bék pike keu donya. Pat barang lam pak meuploh geuloh. Ka nyai kira lé ureuëng ke? Ha, peue kai tanyoe ka lagée ureuëng peucit asam laju ujeuen. Ha. Jadi, nyang jadi permasalahan, geutanyoe uroe nyoe meunoe. Taneuk peugét tijaratan lan tabura, bagaimana ceritanya? Ada perniagaan, ada jual beli yang ada dalam dunia ini, setiap engkau menjual ataupun engkau membeli, Allah menjamin engkau tak akan merugi. Bloe peubloe nyang hana rugoe na lam donya nyoe. Nyang kana ateueh nama bloe peubloe meunyo ka rugoe laba. Wah macam. Paleng kureueng seri. Nyang rugoe teutap umu abéh laba tan. Hék na, buka keudè, tôp keudè. Pleuh barang, lipat barang. Watèe trok thon, bak sot idong. Na rugoe? Na rugoe? Han jeuet teu'ue. Yo, na keutupéh. Lagot na laba that. Watèe akhé thon, tapeutreun kalkulator, lheueh kali bagi koh keunoe koh keudéh, idong bak thon. Rugoe hana, laba that. Na rugoe? Ui, lé hantom deungoe bahasa Aceh. Kami hana muphom bahasa Aceh, dak peugah bahasa Indonesia. Lheueh takumira, idong keujadian rugoe tan laba han. Iwoe droe, na rugoe? Rugoe, peue nyan ban thon? Nyang rugoe nyan peue? Putra rugoe. Ada kerugian yang sangat besar, tetapi kita belum merasakan kerugian itu. Abéh umu. Sithon nyan kon sijeuem, 360 uroe. Meunyoe ngon minét han ék tabileueng, peulom ngon detik. Nyan gohlom tapeugah hék tôp keudè buka keudè. Gohlom tapeugah hék lipat barang pasoe barang. Pleuh barang. Imeu'en peurasaan. Trok ureuëng nyang meubloe takira cat, geumat dua gata ho, geupeugah tuwoe geumepeng. Mangkat kampai. Ha, nyan deungon peutunyok jih ni jauh. Han trok tacut. Geutanyoe harapan na raseuki. Watée ka jadeh geutéh kapah, dudoe geupeugah, "Hana peubloe uroe nyoe beuh." Na icah deh. Nyang bèk na peugah hana icah nyan. Nyan até trok ureuëng nyan sigoe treuk tasah bangon. Nyang baroesa. Iba nyang baroesa, hana jira keu ka peuteun barang ureuëng. Ha, meunyoe teukeudi geupeugah, meunyoe teukeudi geupeugah geuyue cok barang barangkali nyan ka peugah aju nyan takai peuthai gob. Pakon, kon ureuëng bloe nyan. Ha, ureuëng nyang peurugoe ureuëng. Heh. Tetapi itu semuanya kalau kita bisa merubah menjadi amal kebaikan, bisa. Lheueh tapleuh barang hana jadeh geubloe. Meunyoe tatu'oh atô droe teuh na laba. Peue laba meugeubloe that? Taniet, paleng kureueng tapeuseunang até ureuëng. Geubri pahala lé Allah. Tapeubahagia gob. Tapeubahagia umat Nabi Muhammad. Tayue piôh geuh ka tateupeue cit meunyoe nyan piôh cit ka jadeh musibah. Meunyoe jadeh geupiôh, jadeh musibah. Ha, jadi desya ngon pahala haimbang. Ha, abéh barang geuyue pleuh. Abéh bak musabah taputa bak takheun astagfirullah ngat na saba. Tapi cicok teuti. Taniet ya Allah hana mangat. Meunyoe teukeudi geutanyoe ék taniet membahagiakan umat Nabi Muhammad itu, alangkah bagusnya akhlak. Sebenarnya mudah adanya bak ureuëng nyang memang hana lé masalah ngon donya. Tanyoe tameukat nyoe tahareukat keu akhirat, habéh tapeugah. Peugah ata tasot, ata tasot, sampai glak teubat tadeungoe. Pajan ék tapeubuet teuma, watée ka glak ék keurôi. Rô ureuëng. Ai neucok that barang nyan, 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 nyan. Nyan tulak-tulak curun nyan, nyan ureuëng thot lagée model tapeugah beuna. Kacok ikah. Hai kacok ikah lôn na buet ku. Sabab ka tateupeue sikot. Dudoe na ureuëng kheun nyang kawan, ya mai surat. Hai ka peutreun jua geupeugah lé Abia uroe nyan. Ka peutreun ikah, kacok pala keu kah. Icah itu hai, eh? Meunyoe ka sabe-sabe icah. Rumoh kita-kita lain kalau belah deh ni ya kah. Belah deh ni. Nyoe hana barang baru. Ya, meuntata ngieng ureuëng nyan. Golai kirim nyoe. Han tadong peugöt. Peue? Sering meunan nyan. Jadi, lé geutanyoe adak ban barangkaban tailah daya. Meunyoe ka tapat-tapat, beu ka tapuwoe. Berarti tanyoe ka trok keunoe lam donya nyoe ka tamita barang. Tetap kita tidak ingin membawa pulang yang tak bagus. Geutanyoe keupingin, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala," yang terbaik yang akan tanyoe ba. Walaupun sedikit, tetapi bernilai harganya. Pakiban cara, cara na bak geutanyoe. Meunyoe geutanyoe hana tamah abéh that deungon asoe donya nyoe, geupeuleumah cara lé Allah. Nyoe tabeuet nyoe kon keumampu laju tapeubuet. Karena hana mangat lheueh tabeuet tapeubuet laju nyan hana mudah. Lagée ureuëng geujak u rumoh sakét geujak mita ubat. Lheueh ijok ubat lé dokto geujieb, puléh, kon lagée lam TV. Kon korban iklan. Yang namanya iklan nyan hana pasti. Yang asli watée ka berjalan dalam hati. Meunyoe tadeungoe, tapi na tadeungoe. Bak punyueng teuilop. Óh watée ipeugah lé ureuëng, na ureuëng peugah, tanyoe muphom. Tetapi nyang hana tapeutreun lom dalam hati, artinya mengamalkan. Kapan ilmu yang telah kita pelajari itu bisa kita amalkan? Di saat ilmu itu nyambung dengan perasaan. Watée ka teuingat lagée contoh. Dah contoh. Ka itamong watée seumayang, tanyoe gohlom taseumayang. Susah. Susah hati deungon. Tapi nyang di ateueh jeuem. Asa gohlom. Buet gohlom lheueh. Kon lheueh buet ureuëng tapeusahom. Alah, ikua pike ku seumayang lé. Susah. Susah baten teuh. Nyan geukheun iéleumé nyan ka nyambong deungon geutanyoe. Awai-awai baroe jih han ilop cit. Tapi watée ka sabe-sabe tapeuet, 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 tapeuet bacut-bacut. Nyoe lagée ureuëng peuék ié, lagée ureuëng peuék ié lam kulah. Ha, lagée ureuëng peuék ié lam kulah nyoe geutanyoe. Ha, nyoe iéleumé nyoe bagaikan air. Dia itu akan terus mengalir. Yang namanya air sifatnya cair. Dia akan mengalir kepada tempat yang rendah. Selama tidak ada yang menghalangi perjalanannya. Ié di gunong akan ditreun keudeh u laôt. Nyoe meunyoe hana rhot bak teumpat nyang hanjeuet lé teungoh. Tetapi meunyoe andai kata ié nyang itreun dari gunong nyang jak mita teumpat nyang rendah, ipadok lé bateueng kayée, ipadok lé aneuk batée, artinya dia tidak bisa menolak, maka air itu akan berputus asa. Tapi meunyoe geutanyoe sifeuet jih ié, bék gundah, bék susah. Ha, tapreh ngon. Peue tapreh ngon? Ié nyang óh watée musém krueng, idong dalam krueng, kon hana ijak, han sép ngon. Tapi óh watée trok musém ujeuen, nyan ateueng-ateueng sigoe iba. Nyang taneuk peugah putra, jangan berhenti belajar. Karena ilmu yang tanyoe dapatkan bukan tidak sanggup kita amalkan. Karena dosa yang sudah melekat di dalam jiwa geutanyoe terlalu berat. Ka meukaman, ka meugeuratan. Untuk talekang secara spontan payah. Jadi teruslah lé geutanyoe belajar dan belajar tabeuet sabe-sabe. Oleh nyan, ngat bagaih jeuet ata tabeuet. Nyang geukheun jeuet ata tabeuet ka muphom lagée tanyoe peugah nyoe. Nyang mita tanyong na muphom, muphom. Ci peugah teuka, hana peue biar lôn deungoe. Ha, sabab nyang kupeugah ilong nyan takot-takot awak nyoe malam Jumat ukeue, buleue ukeue nyoe hana ibi jak droe lé. Ha, ko yue baca bak lôn. Nyan ban jeuet bak tapeugah, hana masalah. Buet na lagée tapeugah. Nyan óh watée ka tapeubuet lagée tabeuet, nyan barô geukheun geutanyoe jeuet. Ha. Meunyoe teuka di teungoh tabeuet muphom, hana tateu'oh peubuet, nyan kon ka jeuet teuh. Artinya kita menghayal untuk bisa. Nyan mantong hayalan, gohlom keujadian. Ka. Selanjutnya, wa fil hadisil qudsi, dan tersebut di dalam hadis qudsi tentang celaan dunia. Ma aqallal haya may yatba'a fi jannatai bi ghairi amalin. Kaifa ajudu bi rahmati ala man bakhila bi taati." Tidaklah sekurang-kurang haya, artinya malu. Tidaklah sekurang-kurang ada rasa sifat malu yang na dalam hati manusia, itu siman. Yang mencintai dia, geupeugah lé Allah, manusia yang hana malée. Nyoe peunaruh geutanyoe pun hana hu. Muka tu bai hana malée keu teubawai. Tituek ka tipék bak muka. Hana jra sapeue lé, nyang sipanti lé. Tadeuet tamanyum, tatrom tamalée. Tacacah-cacah ngon tanda jih. Kana geu ureueng kheun, nyan dum na geukheun na manyum pike bubra bak nyan nongkrong. Na ureueng muda nyan ku nyan sipanti lé. Tadeuet han manyum, tatrom tamalée. Ikeue meulintée, hana masalah. Biasa, ya. Hau di donya nyoe, di gunong nyan, na geuteuna ama, ada geuteuna, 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 geuteuna. Nyan ban kesimpulan. Nyan hana lé perasaan. Neupeugah lé Allah Taala, manusia yang tak punya rasa malu itu orang yang melobai ia, kepingin dia masuk syurga, sedangkan dia tak punya amal. Syurga itu yang hawa tu. Na hawa tu ke syurga? Hawa. Beutôi? Beutôi. Tajeuet lakée syurga nyan bak Allah Taala. Peue teuh? Allah Taala droe teuh. Bak soe teuh lakée meunyoe kon bak Allah. Nah, seumayang meusaboh rakaat dah. Meuratéb meulimong dah. Kriet, ka ié glah, ka trok bak liet. Jadi, kriet ka ié glah. Ka idong bak liet. "Kaifa ajudu bi rahmati?" Bagaimana aku bisa memberi dengan rahmatku di atas orang yang bakhil dengan taat kepada aku? Na kriet keu Allah Taala geutanyoe. Ha, tapi tanyoe peue na perasaan. Bagaimana engkau mengharap syurganya Allah? Engkau selalu merindukan syurga, sedangkan engkau itu malas beramal. Jadi, tareumpok syurga dengan amal kon. Meureumpok syurga dengan ridha Allah. Allah meridai di saat kita mau beramal, artinya mau melakukan sebagaimana yang diperintahkan oleh Allah. Amalan geutanyoe kon yum syurga. Amalan yang geutanyoe kerjakan adalah untuk mendapati ridha Allah. Hana yum mantong geutanyoe. Tetapi kehadiran geutanyoe untuk beribadah, meunyoe taneuk peugah nilai ibadah geutanyoe hana sebanding dengan ureueng-ureueng nyang leubeh muphom dengan nilai ibadah. Geutanyoe taseumayang tajam-tajam. Bagah-bagah haju lheueh, sabab ka göt jeuet teuh tatasal tapeubuet. Até tangieng ulama-ulama seumayang kok treb-treb lheueh. Geubaca Fatihah bacut-bacut. Pakon? Iya, geumé geubaca tajam-tajam kok han beutôi. Geutanyoe, iya teuh geuh nyan. Até tangieng ulama-ulama, abu-abu tanyoe até geuseumayang. Engkau takalon abu di Mudi, abu Kuta Krueng, abu tu Blang Bladé. Ha, Walid di Samalanga, ayah di Jale, abu Lam Kawe. Meunan ureueng-ureueng tuha dan gurèe-gurèe nyang laén, treb-treb dilèe geuseumayang. Hana geubuek. Pakon? Sedang berhadapan dengan Allah. Meunyoe tanyoe takarat beubagah lheueh seumayang, nyan tanyoe tanda puah, meugeu lé Allah Taala. Peue keuneuk peugah ka kaya woe keudeh. Tika kudu puah keuneuk peugah sikon nyan. Nyan tanyoe seumayang nyan menghadap Allah. Allahu Akbar. Artinya membawa laporan. Apel nyoe. Nah, nilai seumayang geutanyoe kita apel. Menghadiri panggilan Allah. Ho tahadiri di tempat-tempat yang telah ditentukan. Lagèe bayeue PLN cit. Ha, kai mutu tit, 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 bak tameh, ha. Ha, nyang ka jeuet putôh, pat na ipeubloe pulsa. Hana payah jak keudeh u Jakarta, jak meureumpok ngon Menteri Penerangan. Pat ai tameureumpok, pajan meureumpok bayeue. Tawoe geutanyoe ka ikoh tiang. Jadi kiban cit ia lapor ju ho nyang tawoe ju ilèe. Atas nama tempat laporan resmi. Di situ ada diterima orang-orang yang melapor, pos tempat melapor, ada masjid, ada surau, ada tempat-tempat yang sah untuk geutanyoe beribadah. Di saat azan telah berkumandang, hadirlah secepat mungkin. Meunyoe tanyoe tajeuet peueunteuk-eunteuk taseumayang, nyan sama dengan lé geutanyoe orang yang tak tepat waktu dalam mengerjakan tugas. Meunyoe PNS lawét nyoe, hai bayar gaji. Nyang galai peuleumah kartu vaksin. Galai miyueb galai peuleumah kode nyan. Geutanyoe ngon Allah Taala hana geupeubrat-peubrat that. Geutanyoe na kartu droe, kartu iman, kartu Islam. Untuk hadir tepat sasaran. Wajar, karena kita hamba. Azan itu panggilan Tuhan. Wasiat Allah melalui Rasulullah, "Aqimis shalah, hayya 'alas shalah." Nyan kai musoh lonceng, kai musoh bel, bel kehidupan. Kita datang ke tempat menunaikan salat, berarti kita datang untuk curhat dengan Allah. Artinya membawa laporan. Sejauh mana lé geutanyoe nyang ka takeureuja? Dan nyang tanyoe nyoe kon ureuëng keureuja sabe tapeugah. Nyoe tanyoe kontraktor. Kita ngontrak, kontrak tanyoe dengan Allah. Allah neupeukontrak jatah udeb bak geutanyoe. Adakah kontrak nyoe akan selesai sebelum PHO ataupun geutanyoe nyoe akan keunong denda? Angkala tapeugah tadi. Ka padum-padum geubuet tapeugah, tatasét, ngat na gambaran, tapeulogika kehidupan, tapeulogika pikiran geutanyoe. Karena kebenaran itu akan selalu diterima oleh akal. Artinya agama yang namanya akal yang saleh, yang namanya akal yang sahih, akal yang sehat, dia akan bisa menerima yang namanya nasihat. Di saat kita sudah tidak bisa lagi menerima nasihat, bukan nasihatnya yang salah, tapi akalmu sudah bermasalah. Akai geutanyoe ka salah. Pakon salah? Na salah tapajoh ubat kadang. Ka keunong ulée siblah. Sehingga peue nyang na agama hampah lé deh. Hana teurimong lé naseuhat. Tanyoe beumeucéh-meucéh keudeh ureuëng peugah. Meunyoe kon ureuëng nyan peugah hana tajak patéh. Maka nyan lé geutanyoe ka tapeutabeuet agama Allah. Kontrak tanyoe. Geupeukontrak tanyoe lé Allah. Ka lheueh tateken kontrak jameun dalam rahim mak dan masing-masing. Berapa lama kita tinggal di dunia? Apa tugasmu? Apa kegiatanmu? Berapa usiamu? Seberapa banyak rezekimu? Jodohmu, kematianmu, dan lain sebagainya. Semuanya ka lheueh geupeuteuntée lé Allah Taala baroe jih. Nyoe geutanyoe ka trok keunoe dalam dunia nyoe. Kana masa tender lom kah? Padum thon habéh masa tender, 15 thon. Sabab pekerjaan kontrak raya, nanti 15 uroe teken kontrak. 15 thon ni dia baru dia kontrak. Watée ka balek deh. Masa tender meulimpah treb. Beres han beres. 17 boh rumoh sakét. Sabab na tes kesehatan lom. Céh jiweuet keujiwaan. Bak umu 10 thon sirat, bak umu 15 ka pungo, nyan berarti gagal kontrak. Nyang tanyoe ka pungo hana, man sideungoe. Sideungoe pungo. Ureuëng sehat, waras tanyoe. Tanyoe pungo meujanjan. Tiroe simalam mangga pungo. Asai ka trok watée seumayang ka pungo tanyoe. Ha, asai ka trok watée seumayang ka pungo. Bu, hana ka seumayang, ka pungo. Ha. Makin ka trok ngon kamat brat laju pungo. Ha. Habéh iwoe ureuëng seumeujid nyan rab puléh. Kabéh ureuëng nyang seumayang laén, nyan tanyoe ka sehat, ka normal. Ka lagée biasa. Nyan geukheun pungo, karena akal geutanyoe hana jeulaih lé. Ka trok tanyoe keunoe dalam dunia nyoe. Selama geutanyoe mantong kecil, mantong ubit. Eh? Na tim, meunyoe awak keureuja proyek, geuh na tim. Ha, tim, tim lapangan. Óh lheueh nyan na konsultan perencanaan keunan. Ha, meunyoe tanyoe hai, nyang tanyoe peue ka meunoe-meunoe, kana istilahnya ka tadeungoe walaupun hana tapeubuet. Hai tadeungoe-deungoe awak nyang peugah. Ha, ka trok konsultan perencanaan. Ha, awak program. Soe konsultan perencanaan bak geutanyoe? Ma ngon yah nyang konsultan perencanaan. Meunyoe konsultan perencanaan buta huruf, ka keumah teuh, salah gamba. Kontrak ka lheueh, péng ka tateken. Iyo peugöt luweue, 'oh watèe takueh, kamon. Kamon. Nyan pat taneuk bayeue meunyo ka na bu tapeumeurintah. Hana cara, Angla teuh. Jadi konsultan perencanaan itu adalah ayah dan bunda. Karena pekerjaan besar, kontraknya itu besar, harganya bukan miliaran. Akhirnya, kita butuh pendamping yang banyak. Lé mak geutanyoe meunyo teukeudi gobnyan ka geuteken kontrak, gobnyan pih ka lheueh geuteken kontrak ngon Allah Taala. Konsultan perencanaan, ka jeuet gobnyan keureuja geupeugah, sabab gaji ka mudub. 'Oh watèe dudoe ka tamuphom geuh. Gobnyan ka lheueh geukontrak di, na ayat, "Walyakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu 'alaihim falyattaqullaha walyaqulu qaulan sadida." Ka siap ma tanyoe jeuet keu ma, yah jeuet keu yah. Tugas kontrak gobnyan, jadikan anakmu itu orang yang paham dengan agama. Peue tugaih gata? Peue atra nyang peureulèe kagamba kah bak aneuk keuh? Watèe aneuk kah ka rayeuk, aneuk droe keuh ka rayeuk, aneuk droe keuh nyoe ka berakal, dia itu sudah akil baligh, maka nampakkan tugasnya. Apa yang mesti kita kerjakan? Apa yang mesti dia kerjakan? Ma tanyoe geuyue peubuet geutanyoe, geuyue peubunoe kontrak. Artinya na geuladi lé nyoe lagèe nyoe gamba jih. Nyoe dubnoe buthoe jih, meunoe keujadian jih, bangunan jih lagèe nyoe. Peue atra yang sedang kita bangun? Kita sedang membangun iman, kita sedang membangun Islam. Bèk lalè ngon tangieng gamba. Anleu. Dan bèk salah tukang. Meunyo tukang ipajoh akai, kana tukang dua macam. Ijak poh 9. Poh 9 ijak kan beungoh ijak. Jatah keureuja 7.30, nyang geujak poh 9. Trok bak teumpat keureuja gadôh lham, agak seutôt lham, geurumpok lham. Ka singét mata keu gajoe. Ka geupupah nyan lom, jeuem karab poh 12. Ka lheueh geuasah keu gajoe, ka lheueh geutupat mete-mete, ka lheueh geutarék dumpeue ka bèrèh. Paih geumat keu gajoe geuneuk koh kayèe, Allahu Akbar, ya azan. Ka geubiôh lom. Menghormati azan. Alasan lengkap. Hai ka neubiôh kok, hai ka azan keu ureueng Islam nyan. Ha, enteuk lagèe nyan lom. Nyan ka reuloh teumé lagèe nyan tukang. Itu kontrak aja aju. Watèe geutanyoe ka jeulaih. Dan seulama udép geutanyoe geuh na tim. Seulama udép di donya, nyoe udép lam donya nyoe dan maté na tim. Na tim pengawas. Soe tim pengawas nyan? Malaikat mawakil. Nyan hana geutai, hana geupeugah bak geutanyoe lagèe awak jak kontrol-kontrol proyek. Nyan sijak ti hana ureueng. Ipoto. Isipat. Ijak tapi keudroe seupôt dan ipeugah. Imé mite, imé nyoe, imé jih, peue atra nyang peureulèe nyang isipat. Meunyo hana bèrèh, pak iphok. Teungoh keureuja lom, i kontraktor rugoe aju-aju. Ka payah tamah nyoe, tamah jih gara-gara salah tukang. Karena salah pekerjaan. Óh lheueh nyan na tim di lapangan, tim pengawas lapangan. Na intel lapangan, meunyo tim pengawas lapangan, nyan gobnyan han silap geuh. Padub ka tacok, peue atra ka tapeubuet, beutôi ngon salah, na malaikat Ratib Atid, nyan nyang meucatat, nyan Ratib Atid nyan. Nyan pengawas lapangan. Trok bak teuk, "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun," maka geudong Malik Maun ikeue, nyan tim PHU. Mu PHU bangunan ata tateurimong kontrak lam peumeurintah ikoh. I Malik Maun teuh hana pat musyawarah, dah hana dindom-dindom, hana tamah-tamah watèe. Sabab hana tamah. Trép that geubri watèe keu geutanyoe lé Allah Taala. Man 'oh watèe ka lheueh PHU, gagal tidak gagalnya proyek, meunyo dikira proyek gagal, maka kamu mesti membayar denda. Kembalikan uang, itu bangunan tidak dihitung, maka engkau itu akan merugi. Kon 'et na habéh masalah lam kubu na KPK. Soe KPK Allah Taala? Mungkar Nangkir. Nyan hana teuhôk dong lé, dah na jaminan teupeu. Hana beda udép lam donya nyoe. Watèe geupeugah gambaran, nyang geupeugah fa'tabiru li ulil absar, geutanyoe belajar pada alam, belajar pada kehidupan. Jangan sampai duniamu menggagalkan akhiratmu. Allah Taala neupeugah bak geutanyoe, hana malèe keu ikah. Putra ayah na malée, hai boh meunoe geupeugah, "Man yatma'u fi jannati," ada orang yang mencita-cita ia masuk dalam syurgaku, "bi ghairi amalin," engkau tidak mengerjakan apapun. Bagaimana bisa? Bagaimana engkau bisa mendapatkan syurga sedangkan engkau tak punya amalan? Mimpi. Nyan lumpoe teungoh cot uroe, ku lagée awak bloe buntut. Nyan awak bloe buntut na sikeunong meujanjan. Hana jiôh-jiôh ithée awak bloe buntut, sineuk ithée. Paléng bak geupupah-pupah sineuk, sineuk neuk gadôh igoe. Ka tuha geuh mantong geubloe buntut, ôk siôn-ôn putéh. Nyang geuteubiet beungoh nyan lheueh tuboh geupeubloe peue nyang na, geujak geubloe ju, lheueh geubloe nyan ka apah. Ha, geubloe dua lhée, iteubiet dua peuet, geubloe dua peuet, iteubiet dua lhée, sineuk ithée. Kiban apa na keunan? Hana, sineuk ithée. Hana jiôh-jiôh ngon ithée, sineuk. Geubloe angka tembak, iteubiet angka tret. Até peutreun ripah nyang meusigoe hana keunong. Habéh umu geuh. Meunan cit lé geutanyoe. Amalan teuteupue that. Meunyoe awak jih na sikeunong sigaga, nyoe geutanyoe putra nyang keunong. Bi ghairi amalin. Kamu tidak beramal. Bagaimana kamu bisa mendapatkan ridha? Ridha Allah, óh watée tatem keureujakan nyang geupeurintah, takubah larangan. Artinya, kita siap. Setelah kita menerima kontrak, kita beriman, kita Islam. Kita beriman dengan Allah, percaya dengan Nabi Muhammad. Pedoman pekerjaan, gambaran kehidupan, demi keselamatan dunia wal akhirah. Kamu jangan mencari kanun-kanun yang lain, aturan yang lain. Semuanya kanun keselamatan di dunia. Bahagia dirimu sampai di akhirat, aman dirimu di alam barzakh, kalau kamu selama berpedoman pada Al-Quran dan Sunnah Rasulullah. Meunyoe hana aman. Kan nyan bah. Neupeugah lé Allah Taala dalam hadis kudusi, peue neupeugah lé Allah Taala, "Kaifa ajud?" Bagaimana aku bisa memberi? Kan kriet geuh Allah Taala, meupakan han jeuet geubri, han sép syarat. Até han sép syarat kan han geujok, hana tepat sasaran. Kalau kamu mau mendapati ridha Allah, maka kerjakan perintahnya. Kan nyan nyang peureulée geutanyoe. Bagaimana aku bermurah dengan rahmatku? Bagaimana aku bisa memberi rahmat itu? Ala man bakhila bi taati, sedangkan kamu sangat malas beribadah kepada-Ku. Nyang ka lagée geutanyoe i rumoh teuka. Peue nyang geuyue lé yah teuh han tatem, teutalakée péng bak soe geulakée. Nabi Abu Pai maribée ka lakée bak ma keuh. Walaupun ima nyan tageujok lé Abu nyan cit. Tajak bak ma nyang ma yue han tatem, ka lakée bak nek keuh. Tajak bak nek, hai nek, neubi 2000, pane lom bak lôn ka kubi keu Abu keuh. Kan leubuet dia nama hoda jong. Karena hana pekerjaan. Nyan iktibar bagi geutanyoe. Maka sewajarnya, sepantasnya, peue nyang sepantasnya? Kalau kita ingin mendapati ridha Allah, kalau kita ingin mendapati apa yang telah dijanjikan oleh Allah Taala, hawa teuh beugeubri keu geutanyoe, lakukan itu dengan kebaikan. Lé para ulama neupeugah, memang tatanyong, tatanyong pih hana teumpat tanyong, tatanyong bak ureuëng-ureuëng alim. Artinya, kalau seandainya kita bertanya pada orang-orang yang sudah terpercaya dengan kehidupannya, wa'lam anna hubbad dunya madhmumun, sesungguhnya mencintai dunia itu sangat tercela, fi kulli syara'i, semua rasul, artinya fi kulli syara'i, pada tiap-tiap syariat. Dari awal mula, dari masa Nabi Adam hingga trok bak Nabi Muhammad, hingga trok bak geutanyoe, sampai dengan kapan pun, hingga dengan hari kiamat, dari awal mula dunia diciptakan, maka tidak ada pengakuan sama sekali. Allah tidak mengakui, Allah melarang kepada nabi-nabinya untuk memberi pengakuan. Peue teuma nyang geularang lé Allah? Jangan pernah kamu katakan dunia itu penuh dengan keindahan. Jangan. Hana lagak bak donya. Nyang nan donya, sidroe ureuëng peulagak, 10 ureuëng peutabeue. Deuh geutanyoe tabloe saboh bajée. Tapi tanyoe tabloe honda, bak mata tanyoe lagak that kan. Nyan gohlom tapeuleumah bak ureuëng gampông, i rumoh laju na ureuëng meudawa. Bak tanyoe lagak that. Hai lagak ka meunurot péng. Meunyo hana paih péng, sapeue talagak. Lagak bak até. Hana lagak bak keujadian, hana lagak bak keuhidupan. Ada bloe honda ka tapuwoe, nyan langsong jiprotes. Nyan teukeudi tabloe honda ubeut, ya aneuk geutanyoe nyang galak ikeu honda agam ipeugah, "Oh, honda aneuk bloe. Honda ibu jak u pasai. Kon honda raya jih aneuk bloe." Ha, tu, dia sabab aneuk miet peugah haba. Nama honda jih aneuk bloe, kopah. Ha, pah bak kah, hampah bak lôn. Hai hampah péng nyan. Ka ureueng na, ka na ureueng protes, putra na ni. Lén. Kok peue nyang itam neucok, na meudeh ka ijo. Peugah lé ureueng laén na meudeh putéh. Uroe nyan ju hampah. Ban ka tapeuleumah bak ureueng gampông. Hai, droe honda barô. Pai ka teumé honda salah kai. Gohlom abéh rening salah ipeugah. Nyang keu nyan tu nyan. Bak geutanyoe ka paih, tapi até kalon lé ureueng laén hampah. Meunan cit, bak ureueng nyan ka paih, teuka kalon tanyoe hampah. Yang namanya dunia selalu saja ada sifat protesnya. Kenapa? Karena dunia ini diciptakan bukan dalam keadaan sempurna. Na ureueng peugah lagak, lagak bak sidroe ureueng, hana lagak meuribèe-ribèe droe ureueng. Begitulah dunia. Tak ada yang orang yang mengatakan indahnya dunia itu kecuali orang yang sudah melupakan akhirat. Nyoe tanyoe nyoe ureueng gasien ku. Nyoe tanyoe nyoe ureueng gasien, hana rumpok kaya teulom. Dan mantong tanyoe teungoh tahareukat kiban cara beukaya. Beda ngon kafé, kafé nyoe kaya ngon harta donya jih. Geutanyoe ureueng beriman, kekayaan kita bukan di sini. Biarkanlah kita hari ini miskin, asal nanti pada hari kiamat kita jadi orang kaya. Biarlah kita menjadi orang yang hina, asal di sana kita mulia. Biarkan di sini kita dikejar-kejar oleh masalah dunia, asal di alam barzah kamu itu akan tentram dan mendapati ketenangan yang diberikan oleh Allah. Nyoe nyang teungoh tausaha. Neupeugah dalam kitab Tanbihul Ghafilin. Kiban neupeugah dalam kitab Tanbihul Ghafilin, "Ya ibna Adam, wahai aneuk Adam, wahai cuco Nabi Adam, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang telah beriman, ya ayyuhal muslim, wahai orang yang selalu, wahai manusia yang selalu engkau mengakui dirimu itu Islam, ketahui olehmu, i'lam, ketahui olehmu, sesungguhnya kehidupan dunia ini bagi kita yang beriman, bagi kita yang Islam, bagi kita yang percaya ada kehidupan yang abadi setelah ini. Teuh, kehidupan yang abadi, kehidupan setelah dunia yang dinamakan dengan kehidupan akhirat. Di sanalah tempat kita kembali yang sebenar-benarnya. Ke mana pun kita berjalan, tempat perkumpulan kita di akhirat. Apa pun yang engkau kerjakan, maka perhitungannya bukan di sini. Nanti akan dihitung pada hari kiamat. Kekayaan tidak bisa membeli kesehatan. Pangkat dan jabatan tidak ada jaminan untuk tidak didapati oleh kematian. Punya pengawal yang banyak, tapi engkau tetap tidak aman karena keamanan bukan pada penjaga. Yang sebenar-benar bisa menjaga hanya Allah Subhanahu wa Taala. Allah nyang ék jaga tanyoe. Kiban neujaga lé Allah, neujaga dalam ridha nyoe nyang geutanyoe butuhkan. Meunyoe geutanyoe ureueng beriman hana gundah tanyoe deungon masalah dunia. Pakon? Karena geutanyoe yakin singoh uroe kiamat akan ada pembalasan. Nyoe lagèe contoh kon ureueng ék u glé. Ureueng geuék u glé geuboh gampông geujak cah uteuen geujak pula sawét geupicrok bui geuduek geuh. Ibui pi muphom. Buah. Na ureueng laén, na makhluk laén nyang leubeh meukarat. Ipinah na aneuk nyang laén. Tapi na jih uroe, tapi jih peugah bak geutanyoe, walaupun han tapeudeh, nyan ata lôn beuh. Nyan teumpat éh lôn, tapi hana masalah, karena awak kah po. Lôn na jatah kon teumalam kuriwang. Ipajoh aneuk sawét meubanja, nyang raya tapula han ipajoh, karena han ék lé ipajoh. Kiban si peulaku, nyang ijih teutap ikeurija, meunyo kon ikuk, igileuh-gileuh. Mah hana ipajoh keupeue ileuh-leuh, meunyo hana ileuh-leuh kon bui. Geukheun bui karena meunan akai. Meuilanya. Nyang taneuk peugah tanyoe taék u glé tajak pula sawét kan karena hana pusaka ureueng chik. Nyoe mah cakap tapeugah. Sebagai contoh. Tabeudôh geutanyoe, nyoe tanyoe na gampông droe teuh maséng-maséng. Tajak keunoe, kita di Kota Juang ini, di tempat ini kita mengadu nasib. Meunyoe bahasa awai, jak meuranto lah. Ha, dari pucôk alue jak meuranto Bireuen. Meunyoe pira hana teuho woe. Hana ipuwoe-puwoe, meunyoe hana teupuwoe, hana teuho woe teh. Ha, jak meuranto. Artinya, geutanyoe ingin merubah kehidupan geutanyoe. Kita punya kehidupan yang ingin geutanyoe ubah. Meunyoe sekedar perubahan di dunia, bèk, syedara meutuwah, rugoe. Kalau kita ingin berubah, berubahlah untuk akhirat. Berubahlah dari dunia menjadi indah untuk akhirat geutanyoe. Adak phét-phét hana gèt warna inoe donya hana masalah, asai gèt, agak asai gèt warna teungoh uroe kiamat. Maka lé aduen geutanyoe. Nyang leubeh awai bak geutanyoe di sinoe, nyoe geupakat warnai. Neupakat warnai dunia dengan akhirat. Na beuet, tiga Jumat tiga. Dang-dang ék tatamah watèe laén. Artinya geusarankan geutanyoe, bèk tinggai-tinggai seumayang, bèk teulat-teulat seumayang. Teungoh ramé ureueng, tayue teubiet ureueng bèk, tapi beuna ureueng nyang jaga. Taseumayang lé geutanyoe, meunyoe até taseumayang jamaah, taseumayang jamaah, putra teuma nyang ka masalah that. Palang ju kidée seumayang ju jamaah inoe, na padum tujoh teuh. Tujoh teuh inoe lam kidée nyoe, dong imum sidroe. Ha, tapalang ju kidée siat, dan muphom, pakon kidée tanyoe, kidée ureueng Islam. Ka trok watèe tanyoe meuhadap Allah Taala. Geutanyoe teungoh tapeuék laporan pribadi kan? Putra pelaporan pribadi. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila, wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifa musliman wa ma ana minal musyrikin. Nyan pajan tapeugah, bunoe Maghrib. Bunoe Maghrib itu nyang ka lheueh tapeugah ata nyan. Bak soe tapeugah? Bak Allah. Nyang geudeungoe lé para malaikat. Kita membawa laporan. Dari waktu ke waktu tamé laporan. Karena di saat geutanyoe ka mulai salah buet, malaikat geuteumanyong, hai Teungku meutuwah. Nyoe lôn ka kupeugah bak droeneuh. Lôn peugah bak pribadi lôn, tiep malam lôn peugah. Watèe meureumpok lôn deungon ureueng droe, meureumpok dengan siapa pun, saya bukan ahli dalam menasihati orang lain, tetapi saya membicarakan ini karena saya juga butuh nasihat. Lôn berterima kasih keu ureueng droeneuh, neutem ék beuet, sehingga lôn kureumpok beuet. Nyoe kan kuat kubeuet droeneuh bèk salah. Meunyoe andai kata hana ureueng droeneuh inoe, hana kubaca lôn mungkin ata nyoe. Meunan cit droeneuh, artinya kita saling membutuhkan, artinya saling mendampingi untuk mencari kehidupan yang sebenar, yang sebenarnya. Bunoe asai tanyoe ka lheueh tapeugah, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Udeb lôn, maté lôn, harta lôn, nyang lôn miliki lé lôn, peue atra nyang na bak lôn, buet lôn, beurangkapeue ya Allah. Udeb maté lôn, titipan Droeneuh nyang ka neujok bak lôn, kon atra lôn ya Allah. Lillahi rabbil alamin, itu semua milikmu ya Allah. Nyang pajan tapeugah? Asa bunoe kah? Asa. Maghrib tanyoe tapeugah lom, pakon? Lheueh seumayang asa, na trok ureueng mita seudeukah, talakée meu'ah. Meu'ah Teungku. Nyoe karab tatôb, singoh neuriwang lom. Tanyoe lheueh seumayang asa ka lheueh tapeugah. Lam seumayang asa tapeugah, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Ka geutuléh lé malaikat. Berarti tanyoe mantong lagée cot uroe. Gohlom malek nyoe. Bunoe cot uroe ka lheueh tapeugah, "Lillahi rabbil alamin." Malaikat geutuléh lom. Jadi bék takhianati droe keudroe, bék tapeungeut droe keudroe. Bék nyoe tapeugah meunoe siat teuk ka tabalek laén lom. Bék meunan. Ka lheueh tapeugah bunoe leuhô. Lam watée leuhô nyan, lillahi rabbil alamin, hidup kita, hidup matimu yang menentukan adalah Allah. Maka kerjakan yang sesuai dengan kehendak Allah. Bék tapeubuet lagée galak geutanyoe, lagée ngeut geutanyoe. Sabab nyang peuudeb tanyoe kon droe teuh. Nyang peuudeb tanyoe kon manusia. Yang menghidupkan kita adalah Allah. Ci mita solusi ngon ridha Allah. Pakon geupeugét aturan wajéb seumayang inoe bak geutanyoe? Seumayang cit ka wajéb, geutamah-tamah wajéb. Meunyo hana ka seumayang, kuteupeu, salah-salah ka peubuet, bék lé ka keureuja inoe. Hana kutanggung jaweueb inoe. Nyang geupeugah lé mampu. Dan geupeugah bak lôn ata nyang geuyue ulang-ulang. Seumbahyang nyan kan peurintah toke, Teungku. Meuseudeukah nyan kan peurintah bang phon. Peurintah Allah. Kadang-kadang hana geurumpok kontrol. Bék na lakée-lakée meu'ah lé ureuëng droeneuh. Artinya sewajarnya, sepatutnya, nyoe tamita tanyoe Teungku beujeuet keu akhirat teuh. Tanyoe udeb lam donya. Dan bèk tapeugah meunoe, soe-soe nyang trok neumeuseudeukah jih mandum, cok ju cupo, yôh ka tameuseudeukah. Nyan masalah teungoh awak Pekalongan. Nyan awaknyan hana jak teupeue nyang buleuen jih teken giro. Tiep uroe Senin nyan ka jitelepon, tiep uroe teulat, lheueh suboh jitelepon. Oh, ni jak preh mantong uroe timang ju. Na jak preh seumayang duha jih. Ha. Gohlom lheueh suboh. Kiban, boy. Baru takheun kacok boh-boh keu kah. Nyang hana-hana pai ulèe kheun kacok boh-boh keu kah. Oh, boh. 35 juta tiga boh. Itu nyang lagut-lagut 35 ribèe. Artinya tasesuaikan. Bunoe asa tapeugah lom, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu, wa bizalika umirtu wa ana minal muslimin." La syarika lahu, tiada syarikat bagimu ya Allah. "Wa bizalika umirtu," begitulah perintahmu kepadaku ya Allah. "Wa ana minal muslimin." Ya Allah, dalam detik ini aku mengakui, lôn mantong lagèe asot ya Allah. Hai malaikat, lôn gohlom mubah, lôn mantong lagèe asot. Saya masih seperti kemarin. Yang saya katakan ini, saya sebagaimana yang saya katakan tadi, saya belum berubah. Saya masih seperti biasa. Wa ana minal muslimin. Aku ini muslim. Aku sangat butuh kepada syurga. Sesuai. Nah, susah deh. Nyan lheueh tapeugah tanyan kadang ék masalah. La syarika lahu, tiada syarikat bagimu ya Allah. Artinya semuanya kehendak Allah. Hana nyang laén selain Allah. Itanyoe kheun lheueh buet han susah watèe han sép lagot. Memang ka lagèe nyan keputusan Allah. Meukat nyang penting beusép syarat. Tanyoe ureueng meukat beurapi-rapi, bèk hi tanam saoh. Hai jeuet tamong gob hi peurampok dalam. Na kheng-kheng ni. Assalamualaikum. Peureulèe na peureulèe. Ah, ureueng meukat lagèe. Hana geujak bak geutanyoe geujak lakèe. Padahai kon jak bayeue utang baroe. Rahmat. Tapi di saat salah taterima, masalah. Geutanyoe lagèe droe, "Wa ana minal muslimin," aku ini muslim, ya Allah. Meunyoe geutanyoe muslim peue? Siang dan malam kita berusaha selamat daripada api neraka. Peuseulamat droe bak dosa, ngat seulamat bak neraka. "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Lheueh tapeugah lagèe nyan bunoe asa. Tanyoe Maghrib tapeugah lom. Pakon? Lheueh taseumayang asa, lheueh talapor, geutanyoe na salah buet. Ka, nyoe cit simak ilèe. Tanyoe na salah buet. Putra salah buet. Na pernah tajak ingat nyang kon ata geuyue ingat lé Allah. Na masalah lah. Nyang masalah nyan droe teuh, tatupat nyang bacut. Nyoe ka kon lagèe tapeugah, kan bangai-bangai that geutanyoe. Tabeudôh geutanyoe ka tabaca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampai ngabéh. Óh lheueh nyan ka taruku, lheueh tabaca ayat ka taruku. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Keupeue tajak kheun ata nyan? Supaya ngat tenang kembali geutanyoe. Nyoe tapeuék laporan, nyoe seumayang nyoe peuék laporan. Nyoe tanyoe takeureuja bak Allah. Kon takeureuja bak nyang laén, kita sedang bekerja pada Allah. Tanyoe kontrak dengan Allah, peue patai tajak peuleueh kontrak ngon ureueng laén, bèk jeuet keu pengkhianat geutanyoe. Man kan na kesalahan-kesalahan nyang tanyoe lakukan. Hai lagèe haba bunoe tapeugah. Man bagi man, lheueh tapeugah, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Dudoe ka kon lagèe tapeugah. Ha, bak duek antara dua sujud. Rabbighfirli warhamni warzuqni warfa'ni wahdini wajburni warfa'ni wahdini wa'afini wa'fu anni. Ka tapeugah, ya Allah, tilap bunoe, ya Allah. Aneh na di masjid ko. Salah tijih bunoe, ka salah gob. Droe teuh masalah, tijih masalah. Soe tijih nyan, hana gèt soe tijih. Maka tapeudaleh-peudaleh, wajburni, ya Allah. Tadi aku tersalah, ya Allah. Silap lôn bunoe, ya Allah. Wajburni, ya Allah. Tempelkan. Ya Allah, neugantoe laén, ya Allah. Nyang ka kureueng bak lôn neugantoe laén. Nyan keuh cukôp peureulèe seumayang. Nyan bak seumbahyang nyan peuék laporan peukeurjaan, ét na ka takeureuja, ét na ka paih, ét na ka timang. Peue ka sép volume peukeurjaan peue gohlom, ka seusuai standar peue gohlom. Di mana ada kekurangan. Cuma tanyoe, meunyoe teukeudi bit tateupeue droe teuh hana timang-timang, nanti nyoe saat treuk Isya. Nyoe Isya lapor lom ideh. Putra talapor lom. Lheueh maghrib ka lheueh tabaca bunoe doa seumayang. Ka tapeuék laporan bak Allah. Maka orang yang salat itu adalah orang yang selalu tidak lari daripada tanggung jawab. Meunyoe ureuëng hana geuseumayang nyoe lari bak tanggung jawab. Nang keujeuet bèk neukubah-kubah doa seumayang. Na deungoe, lôn peugah bak droe lôn. Nyoe tapeugah ié ateueh nyang ka tapeugah-peugah. Uroe nyan tapeugah sigoe rôn, ka dua lhèe goe lôn peugah-peugah tanyoe. Nyoe malam nyoe tapeugah lom. Sira lôn peugah bak droe lôn, bèk neukubah doa seumayang. Pakon bèk takubah doa seumayang? Jangan engkau tinggalkan apa yang telah ditetapkan sebagai aturan kaifiat yang na dalam seumayang. Sesibuk apapun kamu, adak ban beurangkaban, sembahyang nyoe bèk takarat-karat. Peuék laporan beubeutôi-beutôi. Kita sedang melaporkan diri bak Allah. Lapor, ya Allah. Allahu Akbar. Lapor, ya Allah. Lôn mantong lagèe that. Tiada yang lebih berkuasa terhadap hidup kematianku, hidupku dan kematianku. Tiada yang berkuasa terhadap apapun, ya Allah, kecuali hanya Dikau, ya Allah. Ka tiap, tiap seumayang. Ngat mudah tapeubuet peue laén, peubuet keugiatan-keugiatan nyang na dalam sunat seumayang. Bèk tacok nyang wajéb-wajéb tok. Lagèe na ureuëng pih crok tanyoe taseumayang. Biasakan diri salat dengan hadir hati. Beukhusyuk. Kiban cara lé ngat khusyuk seumayang? Meunyoe teukeudi nyan neutanyong, meudroe koh nanggroe kunoe. Hana teusaban geutanyoe. Tapi paleng kureueng geutanyoe khusyuk. Na nyang akui tanyoe khusyuk. Bèk meunyoe teukeudi tajak peugah beumandum nafah beukhusyuk, nyan tanyoe kon wali Allah. Nyoe kon nabi, kon sahabat. Nyan keuh jih khusyuk nyoe cukup brat. Tapi treb-treb meunyoe ka geuneuk bri makrifat di Allah Taala, khusyuk keurôi. Paleng kureueng, geutanyoe sadar lam seumayang. Nyan ka khusyuk. Allahu Akbar. Kana taniet na. Nah, usalli fardal isya'i arba'a rakaatin mustaqbilal qiblat lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Lam até teuh lôn seumayang Isya peuet rakaat lôn hadap kiblat karena Allah Taala. Na taniet dalam takbiratul ihram. Meunyoe Wahabi bangai jih hana niet, tiep ngai rumoh jih. Nyan sampai ngon meuninggai, ngon meunan cara seumayang, hana khusyuk-khusyuk jih. Sabab nyang geuyue niet, kasdu, kiban nyang kheun niet, kasdu syai'in muqtarinan bi fi'li. Awal mula dikerjakan, dihitung kita ini sudah salat dari awal. Allah, nya watèe takheun Allah, ki geutanyoe ka geukheun ureuëng nyang mulai sembahyang. Geuyue niet. Pajan taniet? Dalam takbiratul ihram. Kenapa? Yang dikatakan dengan niat, kasdu syai'in muqtarinan bi fi'li. Nyang buet geutanyoe teuh, buet dengan lidah, tagrak jaroe nyang sunat. Allahu Akbar, peuduek niet di dalamnya. Na ureuëng peugah, "Hei awak jih, awak tapeugah tanyoe." Nyan jih awak ini dudoe teugeubri. Karena meunan ya phai dah geupeurunoe lé nèk, ibu jih tanyoe meunan cit taphai. Nyan meunyo lagèe nyan cara phai, meunan lagèe taphai, meunan tapeubuet, nyan cukup jra dah deungoe. Meuleumpah jai payah tatamah masalah, payah tabalek-balek. Rukun sembahyang na 13 peukara. Satu, niat. Dua, teukeubi. Tiga, berdiri. Empat, Fatihah. Keu soe? Keu ureuëng bèrèh, keu ureuëng bèrèh. Nyang ureuëng geutanyoe nyoe sehat, nyang hana capiek teuh. Hana cukôp, hana teutrok teuh. Satu niat, dua berdiri, lhèe teukeubi, peuet Fatihah, nyan rukun seumayang. Nyan geupeurunoe nazam bak geutanyoe, meuseu teukeudi taneuk kheun. Satu berdiri, dua ruku, empat sujud, lima salam, enam Fatihah. Na salah? Hana. Geutanyoe teungoh taphai nama-nama rukun seumayang. Nyan sama cit lagèe taphai, satu wujud, dua qidam, tiga baqa. Kan sama cit. Keujadian bagi lagèe buet. Nyan sekedar geupeunazam ngon ék taingat, ngon mudah taingat. Meunyoe lagée nazam satu niat, dua berdiri, lhée takbir, peuet Fatihah, lagée tanazam nyan meunan tapeubuet óh watée taseumayang, nyan jai that masalah. Satu niat, ka jeuet sa niat, dua berdiri, soe nyang jeuet deuh? Kon ureuëng sehat. Mudah-mudahan geutanyoe teungoh sehat, jeuet tadeuh. Teuma meunyoe ureuëng stroke, satu niat, dua tidur. Ka payah tabalek, wai. Ka dua tidur. Ureuëng cidra meukilah keuieng, satu niat, dua duduk. Na ureuëng, igat nyan luka tapak, geudong jeuet, tapi hanjeuet geudong beurangkaho igat nyan. Payah beuna meuhi meusadeue bacut. Satu niat, dua berdiri, hi meusadeue. Bék meusadeue, hi. Sabab meunyoe meusadeue biet-biet hanjeuet. Iji agama nyoe kon bapai. Meunyoe apai nyoe habéh. Makanya lé geutanyoe tacoba untuk memaksimalkan perbuatan, tasesuaikan harapan, tasesuaikan harapan perbuatan dengan permintaan. Yum doa bak Allah Taala, yum lakée bak Allah. Pajan tameulakée bak Allah Taala? Nyan inan lam seumayang peugah that-that. Ka inan lam seumayang tameulakée, nyang keuubée buet tameulakée tanyoe lam seumayang. Nyang keujeuet ubé na doa nyang ka lheueh geukubah-kubah lé ureuëng awai, nyang na dalam seumayang, usahakan keu tabaca. Rabbighfirli ya, boleh? Innaka Hamidum Majid. Allahummaghfir ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asraftu wa ma a'lantu. Nyang jeuet. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa fitnatihi wa min azabin nar wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masiihid dajjal. Bék neukubah-kubah doa nyan. Hanjeuet ku abi Allah. Neuyue tuléh bak gurée. Idroe ku hanjeuet ku lom trok keunan. Biasa seulaweuet teuka bubur. Ék sa seumayang, ka sa. Tapi kon keusah uroe nyoe. Kita sedang bermunajat, membicarakan hak geutanyoe, meminta hak geutanyoe di hadapan Allah. Ka. Jadi, bék rôh, bék rôh geutanyoe ureuëng unan ni, muka tubai hana malée, ya. Ada orang, ada manusia yang tak punya malu di dunia, neupeugah lé Allah. Na hamba lôn geupeugah bak malaikat, geupeugah bak Rasulullah, "Hai Muhammad, peugah that bak awak nyoe, bék jeuet keu ureuëng muka tubai, hana malée muka tubai. Kiban hi Allah ilakée syeuruga bak lôn uroe malam ipeubuet sapeue that. Kiban cara keunujoe, jih meulimpah kriet ngon ibadat." Hana ipeureumeun sapeue, kiban tameulakée lé geutanyoe. Ha, maka salah. Ha? Wa'lam, ketahui olehmu bahwa sesungguh mencintai dunia itu tercela pada semua syariat. Wa huwa ra'su kulli khati'atin. Dianya mencintai dunia itu adalah modal daripada semua kejahatan. Timbul kejahatan dalam dunia karena orang-orang, siapa yang melakukan kejahatan dalam dunia? Artinya, siapa yang berani melakukan dosa adalah mereka yang sangat haus dengan kesenangan dunia. Demi kesenangan dunia, ureuëng mau menghancurkan segala-galanya. Hana jak pike jih ka hanco. Meutanyoe galak teuh keu donya, ya. Nyan bék na keujadian bak ureuëng nyoe. Karena bék na keujadian bak geutanyoe. Ha, arti jih bék udeb kios lam toko. Bék udeb toko lam toko. Nyang ka lagée peubloe barang. Nyoe, tanyoe nyoe lagée nyoe kode dubnoe yub. Ha. Itanyoe, ék tapeubloe duek i ateueh nyan. Nyang tapulang péng lam suet, lagée pakat peubloe. Maksud nyoe, tapeubloe itanyoe 17 ribée. Nyan 17 ribée, ka teuntée kana hak itanyoe bacut, kana hak kidée, kana hak geutanyoe. Artinya, dalam jual beli itu sudah ada keuntungan. Ék tapeubloe 20 ribée, nyan ban 20 ribée pasoe lam suet, bék na pasoe 17. Padub peubloe nyan? 20. Maka pasoe lam suet beutôi? 17. Pakon? Ai duek nang ipeubloe. Malah ribée treuk bagi, nyata carông lom. Nyan kuraja ngu. Anjir na. Roh tapeubuet keujahatan lagée nyan pakon? Karena kita ingin punya uang samping. Karena ingin hidup lebih. Hana tathée lé geutanyoe ka salah. Roh meupeungeut gob. Roh meuilanya ureuëng laén. Mau membunuh. mau korupsi, mau mencuri, merampok, menjual yang haram. Kenapa semuanya orang melakukan itu? Padahal resikonya di dunia penjara, salah-salah hilang nyawa, kalau sudah sampai ajalnya, nanti pada hari kiamat berurusan dengan neraka. Tapi semua itu padam. Hana teuingat lé sapeue. Asai trok barang kapeue jih nyan ka bai. Pakon ék trok tingkat lagée nyan? Karena cinta dunia. Na ureuëng agam geupeuplueng peurumoh gob, geumeunikah ngon inong gob teungoh indah. Pakon? Hawa keu donya. Na ureuëng inong. Na ureuëng inong teungoh na lakoe droe geupeugah lakoe ka meuninggai. Hawa geuh keu lakoe gob. Karena demi dunia, demi kesenangan. Yang padahal di situ tidak ada pernah ada ketenangan. Ureuëng peubuet desya engkau hana tenang. Tanyoe nyoe pun desya. Até susah-susah, teubrat-brat that, nyan meudaleh keu gob susah, tanyoe salah droe teuh. Kita punya salah. Terkadang-kadang memang kita tak punya salah. Tapi Allah Ta'ala memberi teguran bagi kita nyoe. Kenapa? Karena supaya kita lebih dekat. Leubeh toe tanyoe ngon Allah, ngon leubeh toe tanyoe deungon rahmat Allah. Óh watée tanyoe ka geusayang lé Allah Ta'ala nyan, tahukah kamu bagaimana kelakuan pribadi kita di saat Allah Ta'ala sudah nampak sayang kepada kita? Kalau seandainya Allah telah sayang kepada seseorang, maka alamat termudah yang bisa kita dapatkan, kita sangat mudah untuk mengingat Allah setiap saat, setiap ada kesempatan. Pakon takheun setiap ada kesempatan? Kon mandum kejadian udeb tanyoe dalam 24 jam dalam dunia nyoe, kita mampu mengingat Allah sepanjang nafas yang diberikan oleh Allah. Tapi tanyoe ka mangat bak tameuratéb. Ka mangat lé geutanyoe bak beuzikir. Ka mangat lé geutanyoe bak taingat nyang geuyue lé Allah. Nyan tanda Allah Ta'ala ka sayang keu geutanyoe. Tapi óh watée ipakat ibadat, ipakat meuratéb, lheueh taseumayang, geutanyoe tarumpok kheun astagfirullah meulhèe goe trok. Gabuk teukeudeh. Ha. Tira tatuek kupiah, kupiah ngon jaroe uneuen, musala lipat ngon jaroe wie, astagfirullah, bak aneuk nyan tatreun tira tatuek silau. Gron geutanyoe ngon Ibrahim bin Adham. Nyang kok bahaya. Mai droe Nabi apa kiban? Sama tu. Sama. Selama kita masih kepingin memiliki dunia lebih, maka kamu selalu bermasalah dalam ibadah. Nah, nyoe teuh kupeugah lagée nyoe, bèk treuk meunoe. Nak tôp-tôp, tôp-tôp boh keudè meuhai lé peugah. Aku mita ureueng laén. Nah, bèk teulat that muka keudè gob meunoe biya, nyoe hana that tameudonya lé. Nyoe bang neupeugah andeuh, nyoe salah-salah, ya mai surah. Apa yang taikat ni? Nah, kajeuet peue, bunoe teupon tapeugah, nyoe tanyoe nyang tabeuet nyoe masalah ngon buet teuh. Hana masalah sapeue. Nah, dia yang biasa aja. Dia biasa tameukat, karena meukat nyoe untuk ibadat. Rayeuk teungku nyang ka taprogram. Nyoe nyang ka tapeujak. Nah, dayah bak saboh ka dua boh. Tanggong jaweueb geutanyoe ka leubeh rayeuk. Dan nyan kan untuk pribadi seseorang, kan untuk ulôn, kan untuk Bang Pun, kan untuk Teungku Asyraf, dan kan untuk pribadi-pribadi yang lebih awai bak geutanyoe. Tapi itu untuk semuanya. Pakon takarat? Pat nyang na, pat nyang mungkin, selama itu halal, bisa kita berinfak demi untuk akhirat. Meunyo ka tapeusapat donya, bèk keubah lam donya. Hék that-that bak tapeusapat, mé sajan teumandum. Beutrok lam kubu syarab dua. Ék mungken donya nyoe tamé lam kubu? Mungken. Nyoe ubé nyang ka na nyang na lam keudè nyoe nyoe. Ék jeuet tapeutamong lam kubu? Jeuet. Kiban cara, apapun yang kita dapatkan, jadikan itu sebagai amalan untuk akhirat. Meusineuk labang bèk takeubah inoe, koh hék bak tamita. Puwoe mandum. Artinya jadikan sebagai amal. Man bèk takeubah keu wali mbé. Jok keu wali nyan seudeukah. Karena nyan amanah Allah Taala. Na ilmu, na bahagian dalam ilmu faraid. Atas nama ka lheueh tajok lé geutanyoe sesuai dengan faraid, keu masalah awaknyan begitu meuninggai tanyoe, tanyoe ka bri hubungan. Tetapi jangan terjadi hal daripada harta yang geutanyoe kumpulkan dalam dunia, setelah kematian geutanyoe masih ada status kepemilikan yang menyimpang. Meunyo ka geucok lé wali, na jatah droe, nyan tanggong jaweueb nyan. Cuman nyang sayang, seubahagian ureuëng geukeubah harta pusaka keu keuluwarga, bak gobnyan hana geupakée saho, watée ka trok bak ureuëng laén, mereka itu berlomba untuk berbuat maksiat. Nyoe nyang ya. Karena kejadian, tatoe-toe nyoe ka tatrép-trép. Na dipeuék bak artikel. Artikel ureuëng teumuléh, na pernah lôn baca, nan geuketuo lôn, ureuëng di Jawa. Oh, kaya. Habéh-habéh péng. Meuleumpah kaya. Bukan lagi milioner. Ka triliun péng. Jaga péng. Ureuëng kaya Jawa. Nyang keumeung seudeukah nyang bibi keumeung seudeukah. Pantang geuteupeue na seumeujid teungoh ipeugah, nyan hadir diri geulakée ijin. Bubagaih lé, nyan alasan droe geuh. Tapeugah juga di bubagaih lé, ngon ramé ureuëng seumayang. Kan hana geubri keuseumpatan untuk beramal keupada ureuëng laén. Nyan até phon-phon, até gohlom-gohlom kaya geuhabéh-habéh péng geumeuseudeukah. Nyan ata geumita beungoh seupôt lheueh maghrib habéh. Meukeubui teungoh beungoh han geukeubah. Na ureuëng teumanyong, "Kok bisa Pak Haji kamu sedekahkan semuanya?" "Aku sangat sayang kepada harta." "Meumé sayang keu harta, aku pun meuseudeukah mandum, peukah hana keubah mé sayang." "Aku takut kalau seandainya aku tinggalkan, besok pagi aku bukan lagi pemiliknya." Hék that bak kumita, meunan geujaweueb, "Kiban han kumé sajan. Kupeue meuseudeukah mandum, lôn cukup sayang ku keu harta ku hék ku kumita. Meuteungeut ku han kurumpok. Meukoh watée teungeut bak kumita péng, ubat han kubloe deumi péng nyoe." Putra teuma kiban cara teuma droeneuh, kiban cara neupeugah sayang keu harta, hana bloe meuubat pih hana bloe makanan. Neupeugah neuneuk mé lam kubu. Neumeuseudeukah nyan, peue alasan? "Lôn keuneuk cok ubena harta nyoe keuneuk peuet lam kuburan." Ikhém ureuëng. Sabab gohlom na ureuëng até maté keu geumé harta, keucuali Cina jameun. Cina jameun nyan até maté nyan. Keupeurcayaan bahwa nyan benda-benda nyang sering dipakai lé po. Itanoe. Na, inoe bak geutanyoe di Indonesia na takalon bak video, teuma hana ipeugah pat daerah nyan. Teukeudi meunyo na pih bèk tapeugah, talupa di daerah nyan, hana peureulèe pih tajak peugah. Cuman nyang taneuk peugah lé geutanyoe mantong na keujadian. Ha, sebahagian daripada penduduk kepercayaan masyarakat Indonesia itu hak mereka. Ha, karena nyan na hak droe maséng-maséng, na muphom droe maséng-maséng. Ha, dan meudoa geutanyoe bèk sampai masalah muphom trok lagèe awaknyan. Nyan até meuninggai, meunurot ureuëng meuninggai, nyan kuburan meunurot nyan iku. Kueh ju kubu raya ju. Ha, beudôh ureuëng gampông teubiet mandum. Ha, nyan ka geubeurangkat. Peue-peue peutamong lam kubu, dumpeue. Putra buet geuh gobnyan meurokon, peutani. Nyang meunyo teukeudi gobnyan peutani nyan até meuninggai geuh, cangkôi, lham, parang. Ha, meunyo ureuëng keumawi, kawi, bruek, glang. Ijok mandum. Nyang na ureuëng trok lam kubu. Ha, na video nyan muwi-wi lam donya nyan. Ha, jadi na ureuëng nyang ureuëng-ureuëng sampai rumoh meuseudeukah mandum. Ha, na nyang jok bijèh badé, trok udeb teuma bu. Na nyang jok pipa angén, jok kosmos, jok kaneun, jok itangén, na ijok honda-honda. Ha, peue nyang na mudah jok, sabab gobnyan ka keuneuk beurangkat. Na nyang peutreun teutroh moh kupi, na nyang jok bubuk teh. Ha, saka peue nyang na itanom inan. Pakon roh ipeulaku lagèe meunan? Karena butuh. Meunan ipike lé awaknyan. Nyang geupeugah dalam iman kon lagèe nyan, kon peutamong hék mita kubah lam kubu lagèe nyan. Nyan pungo. Nyan ilham Jawa nyan. Ha, na sapeue na nyan. Ha, dalam pandangan iman. Ha, teuma awaknyan meunan keupeurcayaan, beriman droe. Salah nyan. Lé ureuëng nyoe geujaweueb, "Aku tidak akan pernah meninggalkan serupiah pun di dunia. Karena aku dapati ini rupiah, taruhannya nyawa, taruhannya kesehatan, taruhannya marwah dan kehidupan." Ngon meureuka. Segala sesuatu beujeuet keu amalan kebaikan, bèk na keumaksiatan bak harta gobnyan. Nyan teungku pandai cara ngurus. Makanya geupeugah, dari jameun keu jameun donya nyoe memang tercela. Dan dunia itu adalah awal daripada segala kejahatan. Mencintai dunia adalah awal daripada semua kejahatan. Wa sababu kulli fitnatin. Dan sebab daripada tiap-tiap fitnah yang terjadi dalam dunia. Nyang ta fitnah, fitnah itu adalah dosa. Fitnah gara-gara cinta ke dunia. Qalal arifun, berkatalah orang yang arif, hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Mencintai dunia sumber daripada semua kejahatan yang ada. Wa hubbuha idza sara fi qalbil abdi afsada wa ja'alahu qa'an safsafa, la yakadu yujadu fihi minal khairi misqala dzarrah. Wa kama anna hubbaha ra'su kulli khati'atin, kadzalika bughduha ra'su kulli ta'atin wa hasanatin. Jadi semuanya dalam dunia nyoe na timbal balik. Peue timbal balik? Lawan daripada kebaikan adalah kejahatan. Lawan daripada kejahatan adalah kebaikan. Lawan daripada ilmu adalah kebodohan. Meunan-meunan lah sabe-sabe. Jadi, mencintai dunia, apabila berjalan cinta dunia itu dalam hati manusia, niscaya hancurlah hati itu. Teuhanco até, timbul sifeuet dengki, iri hati, dendam, dan lain sebagainya. Awal mula terjadi kehancuran, permusuhan yang na dalam dunia karena mencintai dunia. Hana lagèe haba bangai. Peue haba bangai? Cinta ditolak, dukun bertindak. Tak peugah ya, kau peugah, aku pakai. Cinta ditolak, dukun bertindak. Ka teut keumuliaan. Ka meujungkat-jungkat gob ipat. Ka itreun reunyeun, kon lé rot reunyeun, rot jeuneula. Meunyo bahasa nyang peukeunong lah. Macam-macam dipeuté. Nyan gara-gara putra, sakitnya hati. Pakon sakét até? Karena hana trok bak ipike. Mencintai sesuatu sepenuh hati, jangan pernah kamu merasai kamu aman daripada kecewa. Meunyoe ka tagalak nyang ata geutham, nyan persiapkan dirimu untuk tersakiti selama-lamanya. Kenapa demikian? Karena hati kita sudah mencintai sesuatu yang terlarang. Cinta terlarang. Nah, nyang geucinta Allah, nyang geucinta Nabi, nyang geucinta agama. Nyan nyang geuyue lé Allah. Nyan nyang geuyue. Tapeudai tanyoe tacintai dunia, maka jangan salahkan kalau Allah mengazab dirimu dengan kehancuran. Kenapa? Karena engkau terjatuh, terjebak dengan cinta terlarang. Nah, nyan cinta terlarang ata awak nyoe peugah puplueng aneuk gob. Nyan cinta terlarang. Oh, kon nyan. Yang cinta terlarang yang sebenarnya, kita meninggalkan mahabbah yang diizinkan, kita mengambil mahabbah yang terlarang. Apabila cinta dunia itu sudah berjalan dalam hati, maka hancurlah hati itu. Wa ja'ala qa'an safsafa, dan jadilah hati itu yang kosong, lagi berganda-ganda, meuitamong, la yakadu yujadu fihi minal khairi, tidak akan pernah kamu dapatkan kebaikan sama sekali. Meunyoe geutanyoe ka bulo keu donya, nyan sapeue kebaikan hana lé. Kaya beurangkadub jeuet, harta meulimpah jai, tapi peurasaan meulimpah gasien. Soe nyang trok, mandum lakée meu'ah, mandum peugah, "Lôn kumita tanyoe kon kubagi-bagi." Nyan kôb jai keujadian. Kôb jai, rata sagoe, rata lungki. Meunyoe teukeudi kon lagée nyan, hana mungken aneuk yatim lam gampông deuh-deuh trok. Hana mungken keujadian lagée nyang deuh-deuh bak uroe nyoe. Alhamdulillah, dengan na media kita hari ini bisa membaca. Dengan na media hari ini kita bisa melihat bagaimana gambaran kehidupan umat Nabi Muhammad nyang na dalam dunia nyoe. Termasuk gambaran udeb droe keudroe geutanyoe. Tanyoe uroe nyoe nampak. Karena kita sekarang sudah bisa membaca, bisa melihat gambaran kehidupan yang sedang dijalani oleh umat manusia. Dubna miris-miris kehidupan ureuëng di pedalaman jih. Dubna na miris ureuëng-ureuëng nyang udeb gobnyan menjadi pemulung. Nyan beungoh geuteubiet, kadang-kadang meusuboh hana geureumpok. Pakon? Demi geujak piléh pluek aqua dua boh. Pakon geukarat geuteubiet sigohlom suboh? Bék icok igob siaram dua. Dubna meuhai kehidupan. Nyang sakét that. Maka tugaih geutanyoe uroe nyoe, nyoe ramé-ramé geutanyoe tacuba bacut-bacut. Nyang keu lôn peugah bang buet. Geutanyoe bak lôn. Alhamdulillah, terima kasih. Geupakat lôn keu ngon musyawarah. Meuteun teukeudi nyoe biar Na teumpat ipai pulan. Ha, kiban cara? Meuyakin bang na keubaikan cok. Han sép, donya nyoe teutap han sép. Meuteukeude taneuk cok donya tapuwoe u akhirat, duek nyang kana nyoe cék that. Tabandingkan deungon seudeukah Nabi Ibrahim kah? Tabanding deungon seudeukah Nabi Sulaiman. Tabanding deungon seudeukah-seudeukah ureuëng-ureuëng awai. Dub na lah tanyoe meuseudeukah, dub na harta geutanyoe. Nabi Ibrahim, entah ngon uroe nyoe mantong geumeuseudeukah. Donya-donya karab kiamat mantong beujalan seudeukah Nabi Ibrahim. Nyang toh seudeukah Nabi Ibrahim. Meutuléh dalam kitab, dalam kitab salah saboh kitab hikmah, ie laôt nyan, nyan seudeukah Nabi Ibrahim. Ie laôt, ie laôt Allah. Baroe jih hana masen. Masen jih geupeugah lheueh rhot teupông nyang geujok lé Jibril bak Nabi Ibrahim. Karena Nabi Ibrahim meunoe geupeugah, geutanyong bak Allah Taala. Nyan lheueh geusie unta ubé nyang na, geusie keubiri ubé nyang na, peue nyang na ka abéh geumeuseudeukah mandum. Geutanyong lé Nabi Ibrahim, "Ya Allah, na hi ka seudeukah? Na ureuëng nyang ateueh, nyang na hamba Droen nyang donya nyoe, nyang meuseudeukah, nyang ateueh seudeukah lôn?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Ibrahim, ka iem keudeh." Peue? Nyan seudeukah droe hana seubanding deungon 1 dirham nanti disedekahkan oleh umat Muhammad. Sedekah terbaik adalah sedekah dari umat Muhammad untuk umat Muhammad. Jadi, tanyoe meuseudeukah nyan tajok ubé ék, tapi bék kriet teuh. Bék deungon kriet. Tanyoe nyang na mampu seukian. Tajok seukian nyan kan gara-gara kriet. Dah hana pat tatamah lé. Seucara keuhidupan tanyoe hana pat tamah lé. Nyan seudeukah tanyoe walaupun seuala kadar, karena dubnan na keumampuan ka abéh tapaksa rot dubnan. Di atas nilai infak Nabi Allah Ibrahim baroe jih. Meu'ah geumoe Nabi Ibrahim. Ya Allah, meunyo meunan neupeugah meunoe dah. Nyoe ilôn, kucok surat pensiun ju deh. Peugah meunan, nom dah. Ya Allah, nyoe ilôn nyang teukeudi neuyue peujak tugaih nyoe lôn tem lagée biasa, memang nyoe ilôn tugaih lôn. Cuman meunoe peurmohonan lôn, ya Allah. Peue? Neupeuudeb lôn, ya Allah Taala, walaupun siat. Neupeusapat lôn siat ngon umat Nabi Muhammad. Pakon? Ulôn meuseudeukah keu awaknyan, ya Allah. Hana mungken. Treb that awaknyan. Entah padum ploh generasi itu baru trok keudeh. Hanjeuet Ibrahim na. Meunyo teukeudi hanjeuet lagée nyan, ya Allah, putra lôn keubah beuôk ngat jeuet icok lé umat Muhammad nyan. Beumandum, artinya makhluk nyang na bak watée nyan, bak umat Nabi Muhammad nyan beujeuet pakai keu umat Nabi Muhammad. Geutreun Jibril geujak mé cara. Artinya, meunyo ka geuneuk peumudah lé Allah Taala, na cara ka meunan? Ha, na cara. Geutreun geucok teupông saboh reugam, geujok bak Nabi Ibrahim. Geuyue ék di bukét, geupeurunoe lé Jibril, geuyue pruh. Reugam re, reugam. Pruh re, ho kupruh. Keudeh u laôt. Keudeh u barôh. Neubuka paleuet neupruh. Watée neupruh teupông nyan ipe. Óh watée ipe teupông, dudoe trok angén. Isambong lé angén, icok teupông nyan itie lam laôt. Watée rhot keudeh u laôt, tiba-tiba air itu berubah menjadi asin. Nyang taneuk peugah, nyan seudeukah Nabi Ibrahim. Ata geubri lé Allah Taala keu Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim melalui deungon teupông nyang geupeubuet lé Nabi Ibrahim masen. Na ureuëng lam donya nyoe nyang hana pajoh sirah? Jadi nyoe jaroe lah. Hana jadeh mangat makanan meunyo hana sirah, barangkasoe jih. Dan nyan sirah nyan jeuet keu ubat. Ie laôt nyan jeuet keu ubat. Nyan keu soe geutuléh bak amalan soe? Bak amalan Nabi Allah Ibrahim. Beliau telah wafat, tapi amalnya masih berjalan. Rahmatan lil alamin. Melalui Nabi Ibrahim na rahmat atanya. Keu soe? Keu mandum makhluk nyang na dalam dunia nyoe. Nabi Ibrahim demikian, apalagi Nabi Muhammad. Nyan bèk salah andreun. Oh, le seudeukah Nabi Ibrahim lah, oh, le seudeukah Nabi Muhammad na. Nyan ka mumang keunoe. Nyan ka salah rayeuk, nyan teuh cok keusimpulan. Artinya, semuanya akan ada nilai kebaikan kalau kita benar menjalankan. Wallahu a'lam. Nah, kajiannya ini. Peue hana lom?